Kadom the Maritum. Ron Thamalam Jungsi Mathadam Protangte Army Terrorist Bomb Lapanke Country pen country catch up Lason Panhelo. Bonta non Akai Country Lapen Country Kali Methang Hijan Angbong si Ron Thamadu Bomb. Lapen Kila Puson si Kevang Chilang Ki Ongla Jongsi Pini a leader atum non a leader atum amithang long le chirakom ke protecte protecte. Lapen ka mithang akhe phan chilana ne chilang le protecte. India lapen Pakistan ron thama, Russia lapen ke Ukraine ron thama, Israel lapen ke Palestine ron thama. Puson si tum kaita news long karjilong. Bonta e prank kevang ji lake mithang hi janang bong lapen ke mithang a dimak long masi ron thama du pon po thek pon po. Kupi ko son pen chitham pon sina. Non Akai Pirthe arnivang si suluk sudak atumon news long ke long karjilong. Isi pen isi a country ka chiteng keng lapusong kali methang hi janang bong. Jasmet lapusong ka chilang un e nang kiklang nang kicheng lake political issues pen halo jasmet ke theke lapen ke khai chipathe lapen ke dhurom alam angbong. 2023 aning kan May a chiklo Manipur along isi ron thamat the dung kiklang do. Metis lapen ke kuki naga akai tumangbong. Isi country ka chiteng keng ka dilo loke lake India long Manipur state Arlo malo. Angton Manipur state me chodar anpin ahur ke the sugali. Metis akai tum lake Imphal Valley long sidolo. Lapen ke kuki lapen ke naga tumba Inglong Hills Inglong asotumlo. Laso akai angbong lam ka chipo I lake Metis akai atumbang scheduled tribe ST ka chitau chi phansi demand ke han. Alang tum along le ka chirai kom ji phan lapen ke sokar pen mate government pen ansu se jakong power ke long ji phan. Labang so alam ka julong pen kuki atum ferelo. Kuki tum chakali Manipur long a tribal ke do tum anlo. Metis phan jongsi ST pidat lo protangte kuki akai tum kiwer nalo dampo. Lapen ke alang le tum along list tame kondon po lapen ke powers tame jakong tame kompo pichi chinilo laso pen kuki akai tum protest lo mate tribal atum an protest deng pondo ATSUM All Tribal Student Union of Manipur po labang so protest long Manipur long a tribal tum an tame chingrum dun lo Metis akai tum fan STPUM po ladet pen kuki lapen ke Metis angbong tame lam chipolo mate tribal pen Metis tum angbong Metis tuma hem stame me kai lo penke kuki tribal tuma hem stame me kai phangcheng lo labang so alam pena jok na angton Manipur me sai selo hem me cholablo penke 200 so se amunit ayuts atum stame kithinang lo labang so aron lake Kaprek country long alam kali laki methang India Arlo Manipur state long kido amunit angbong aron thamalo lason si non west ka banglong penke Meghalaya border along stame lam kachitor ko dope non hejong tapat along stame inut karbia khai aprandam jilo chumang akai rideng ben lapen kala puson phopik jila jongsi khai hijan angbong iklai vet dote politics si patherong protangte lapen ke leader tum jongsi chilangpa me protangte lapuson jasmet ki pho I lake political issues pen sik on lapen ke phopik jilang if we don't choose a right person a right leader apong mass joining along BJP tum lam ning chepo Congress the pen ASDC ke chari akai hut ke khai hijanam bong rom thama saise karbi tum aprantam pik pusipu tangte non laso apran kidam ke kupilo puji ke peace and development pugening je bom bonta karbi khai sung bom lo pen ke vir bom lo rata tum kupisi puji matha tha moki mithang hijanang bong lo kache phoji jongsi leader tum amek prang pre jongsi leader tum long le chara kom ke protangte mo ophia kai ke ka pheri pen ki donanji ahok ki jok wan man ke avelo